Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иахьа Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы иаадыртит Шьамтәылатәи Ареспублика арратәи ауаажәларратәи усзуҩ аинрал Уалид Маршьан ибаҟа. Уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, аруаа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 1900 шықәсазы иҟалаз амҳаџьырра иахҟьаны аԥсуаа реиҳараҩык рыԥсадгьыл ааныжьны атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы анхара рықәшәеит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан Уалид Маршьан иабдугьы. Дара нхарҭас ҳәа иалырхуеит Шьамтәыла. Иара араҟа арратә ҵараиурҭеи академиеи дрылганы, еиуеиԥшым аҭакзыԥхықәу амаҵзурақәа рҟны аус иухьан, 2017 шықәсазы иԥсҭазаара далҵаанӡа. Збаҟа ҳарто аԥсуа фырхаҵа, аинрал Уалид Маршьан Абаза дыруаӡәкуп Шьамтәыла аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа дуқәа. Уи данысит ахьанҭара маҷымкәа изцыз иԥсҭазааратә мҩа. Иара диит Шьамтәыла Аль-Кәнеитра ақалақь 1948 шықәсазы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иҳәеит Уалид Маршьан атәым ҳәынҭқарраҿ дшынхозгьы, иԥсадгьыл еснагь хьаас ишимаз. Изныкымкәа Аԥсныҟа даахьан, дцахьан, аибашьра анцоз аамҭа налаҵаны. Зыхьӡ кашәара ақәым аинрал Уалид Маршьан ибаҟа аартра ари иналукааша хҭысуп. Аԥсны аҭоурых аҿы Шьамтәылеи Аԥсни аҳәынҭқарреи реиҩызаратә еимадарақәа рҭоурых аҿы. Уалид Маршьан Абаза ҳажәлар ргәалашәараҿы даанхоит зџьынџь, зыԥсадгьыл Аԥсны алахьынҵа хьаас, гәҭыхас измаз, уи ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз, ҵеи наганы, аиаша аиқәырхара иашьҭаз патриот дуны. Сириатәи Арабтә Республика ашәарҭа ианҭагылоз аамҭақәа рзы Уалид хьаҵрак ҟамҵа деибашьуан агрессорцәа дырҿагыланы. Аибашьра ашоурамца уи далагылахьан дышқәыԥшыз. Иара илшамҭақәеи иԥышәеи ҳасаб рзуны, инапы ианырҵахьан Сириа ашәарҭадаратә усбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩра, убас иҳаракыз аҳәынҭқарратә уалԥшьақәа. Иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа зегьы азкын Шьамтәыла, ҳәынҭқаррак аҳасабала, аҭархара хықәкыс измаз адунеи зегьтәы атеррорист мчрақәа рҿагылара. Араҟа ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп аишьцәа Маршьанаа ргәымшәара, рӷьеҩра, иззықәԥоз аус аҿы рхьамҵра атәы. Ус дыҟан Шьамтәыла иафырхаҵаз аԥырҩцәа рыԥхьагылаҩ аинрал аескадрилиа акомандир Мамдух Маршьан Абаза. Уи ихьӡ Шьамтәыла ахақәиҭразын ақәԥара адокументалтә мшынҵа иануп, ишырҳәо еиԥш, хьтәы нбанла. Ҳара иаадыруеит иахьа Аԥсны инхо Шьараф Маршьан Абаза иџьабаақәа, иуаҩра, инамыс, иаԥсуара атәы. Ҳара иаадыруеит Уалид иҷкәынцәа, иҭаацәара Сириа ирықәу апату атәы. Ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзын акрызҵазкуа хҭысны, игәазырҳаго ҿырԥштәы бзиан иҟалеит Шьамтәыла инхо аԥсуааи адыгааи ржәҩахыр еидкыланы аҭоурых дуӡӡеи акультуреи змоу арабтә ҳәынҭқарра ахьчаразын рхы иахьамеигӡаз, рыхәҭа ахьаларгалаз Шьамтәыла асуверенитет аиқәырхара. Ари иҵегь ишьҭнахит аҳәаанырцәтәи ҳаԥсуаа диаспорақәа раҳаҭыр, рыхьӡ-рыԥша, иарӷәӷәеит адунеи жәларбжьаратәи ҳара ҳпозициақәагьы. Уалид Маршьан иеиԥш иҟаз афырхацәеи Сириатәи ҳдиаспореи рхымҩаԥгашьа, ракзаара иахьабзоуроу рацәоуп Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара ҿы Шьамтәыла иаанарԥшыз адипломатиатә шьаҿа ӷәӷәақәагьы. Москвеи Дамаски, Аҟәеи зызкылсыз ари аихьӡара ду Аԥсны азхаҵара аиааира дууп ҳажәлар зегьы рзын. Ибзианы ишәгәалашәоит ари аус аиҵаҟьаразы шаҟа аԥырхага ҟарҵахьаз Қарҭаа, аха зымҽхак иаҳа-иаҳа иҭбаахо Аԥсны азхаҵара апроцесс уажәшьҭа мчыла аӡәгьы изынкылом. Араҟа, ҳәарас иаҭахузеи, ароль ҷыда ааннакылоит Башар Асади Владимир Путини ари азҵаараҿы даҽазныкгьы реизыразра. Сара ибзианы исгәалашәоит Уалид Маршьани сареи ҳаиқәшәарақәа, гәаартыла ҳаиҿцәажәарақәа. Даара хәарҭара рыланы иҟалеит усҟан иара иҳаҵеиҳәаз аԥшьгарақәагьы. Иахьа асимволтә ҵак ду амоуп Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа рдоуҳатә ԥыза ду Иналукааша ҳпоет, ҳҵарауаҩ Омар Беигәа ибаҟа аҿаԥхьа иахьаартхо ар рԥыза ду аинрал Уалид Маршьан ибаҟагьы. Ари иҳанаҳәо аԥсуаа дахьыҟазаалакгьы иаԥсуара бираҟҵас иҳаракны ишнеиго ауп. Аԥсуаа рдацԥашә ахаангьы ԥсра шақәым ауп. Хашҭра иқәымзааит Аԥсны аҵеи ду Уалид Маршьан Абаза, нагӡара ақәзааит ҳаԥсадгьыл Аԥсынтәыла. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двиниани иқәгылараҿ иазгәеиҭеит Уалид Маршьан иџьабаа шырацәоу Шьамтәылеи Урыстәылеи реиҩызара арӷәӷәараҿы. Аинрал Уалид Маршьан Аԥсны ибзиан дырдыруан, иара дыргәаладыршәон изныкымкәа идтәалахьаз, ицныҟәахьаз иҩызцәа. Ари Уалид иеиԥш аиашьара, аиҳәшьара ныҟәызгоз аҵеи дмаҷзар ҟаларын. Есышықәса дмаариуӡомызт, аамҭа иоуны даныҟала, ҽа дгьылк ахь дцаӡомызт, иханы Аԥсныҟа дааиуан. Убриаҟара игәы абри Аԥсны иадан, убриаҟара ижәлар бзиа ибон, убриаҟара дахьнеилакгьы иарбан дгьылу ҿаҵак аҟны абра дахьнаҳамгаз егьыҟаӡам, днеицыԥхьаӡа дахьынеиц даннеилакгьы адгьыл иҽықәыжьны, адгьыл ақәӡара далагон. Убриаҟара бзиа ибон, убриаҟара даҳаракын. Иахьатәи ахҭыс ҭоурых хҭысуп. Иахьатәи ахҭыс ауаҩы дзырхәыцша, ишьҭахьҟа дхьаԥшны даныԥшлак, ишьаарҵәыроу ахҭысқәа арахь дианагоит. Уалид иахь схы нарханы исҳәар сылшон, иара ицәымӷын уи бзиала уаабеит ҳәа ара Аԥсны ианиоуҳәоз иҭахӡамызт, бзиала уаабеит ҳәа ара саҳәар аҭахӡам, сыԥсадгьыл аҿы сыҟоуп, ара саԥшәымоуп ҳәа убыс имҳәоз, иҳәон, бзиала уаабеит, наӡаӡа уԥсадгьыл ахь ухынҳәит ҳәа абас уҳәартә иҟалеит. Уалид Маршьан изкыз ихатә ажәеинраала даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Иумаӡамызт тәамҩахә, угәамца ацран, уԥсҭазаарагь қәԥаран, Уалид, қәԥаран, хақәиҭран ԥсыс иухаз, сашьа, ԥсыуаран изырцәқәырԥоз ушьа. Уалид Маршьан ибаҟа аартра иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит иашьа Шьараф Маршьан. Хазы ҷыдала иҭабуп ахиҳәааит Аԥсны Ахадеи Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистри абаҟа автор аскульптор Витали Џьениеи рџьабаа. Анаҩс Уалид Маршьан ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра анапхгара, анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа, аруаа, иара убасгьы ауаажәларра. Абаҟа ықәыргылоуп Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ашҭаҿы. Уаанӡа араҟа ибаҟа ықәдыргылахьан еицырдыруа ауаажәларратә усзуҩы, апоет Омар Беигәаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра абжьы ақәнаргеит Венесуела имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зыҽрылазгало Вашингтон иҟанаҵаз ааԥхьара. Америкатәи аполитикцәа ишырҟазшьоу еиԥш, адунеи ауаажәларратә еилазаара ргәаанагара хьаас имкыкәа рҽаларгалоит Боливариантәи Ареспублика Венесуела аҩныҵҟатәи аполитика. Иара уи адагьы, зполитикатә, зсоциал-економикатә ҭагылазаашьа уадаҩу аҳәынҭқарра аусқәа еиҳагьы идырцәгьоит. Вашингтон иаахтны ааԥхьара ҟанаҵоит аҳәынҭқарраҿы амч раԥсахразы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра Венесуела аҩныҵҟа имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа аҽрылархәразы Америка иҟанаҵо аҽазышәарақәа аанкылатәуп ҳәа иаԥхьаӡоит. Агәра ганы ҳаҟоуп, Каракас иалшап ҳәа ари аҭагылазаашьа алҵра атәыла аполитикатә система ҳәаақәа ирҭагӡаны. Аԥсны аҳәынҭқарра адгылара ирҭоит закәанла иалху атәыла ахада Николас Мадуро ҳәа аҳәоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа русбарҭа аҳәамҭаҿы. Аԥсны аминистрцәа реилазаара адҵаҟаҵарала Хьрыԥс Џьапуа асоциалтә гаԥсеи аџьа ахьчареи рфонд ахантәаҩыс дҟаҵоуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа Егры аӡиас ала ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҭанеиааира ааннакылеит ҩымз ҳәаҿҳәарас иаҭаны. Уи зыхҟьахаз Қырҭтәыла свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазараҿк ахьцәырҵыз ауп. Ас еиԥш аиҭакрақәа Гал араион ауааԥсыра рыбжьара агәынамӡара цәырнагеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа иацылҵоит атема. Абашьҭа ҩымчыбжь ҵуеит Аԥсны мрагыларахьтәи аҳәаа аркуижьҭеи, уи иахҟьеит ааигәа Қырҭтәыла ицәырҵыз свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара. Аха иазгәаҭатәуп аҳәаа ауааԥсыра зегьы рзы ишаркым. Егрытәи афымцатә станциа аусзуҩцәеи Қырҭтәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҟны зҽызхәышәтәуа ауааԥсыреи азин рымоуп аҳәаа ахысра. Есть у меня документы. Вчера проходила, там лекарства надо покупать. Покупали и обратно. Аҳәаа ахьадыркыз азы гәыԥҩык араион ауааԥсыра агәынамӡара аадырԥшит. Убри аҟнытә дара еизеит араион ахадара аҿаԥхьа. Еизаз ауааԥсыра дырԥылеит Гал араион ахада Ҭемыр Надараиа. Анхацәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Урҭ азҵаарақәа гәыԥк рыман, аҳәаа аадыртырц рҭахуп, избанзар, сара еилыскаауеит, нас, апроблемақәа змоу рацәоуп, убрахь иҟоуп ауаа ахәшә аахәара иашьцылаз ацара, ахә иаҳа ахә маҷуп, дара, нас, ирзымариан ацара изышьцылахьаз рацәан, уантәи афатә ааргон, нас, иаҳа зыхәмариоу араҵәҟьа иҟоу еиҵкьыс. Иҟоуп уахь аусура ицозгьы асынтәи, аха иарбанзаалак аҳәынҭқарра азин амоуп аҳәынҭқарра аҳәаа аркра. Убри азыҳәаны зегьы-зегьы аилкаара, ачҳара рымазарц срыҳәоит. Иара убас еизаз ргәы иҵхоз азҵаарақәа ируакын аԥсуа тәылауаҩ шәҟәы аиура азҵаара. Дара иреилдыркааит ҳҳәынҭқарра азакәан инақәыршәны Аԥсны атәылауаҩра аиура азин шрымоу Қырҭтәыла атәылауаҩра мап ацәызкуа Гал араион ауааԥсыра. Иахьазы 12113-ҩык анхаразы азин шәҟәы аиуразы арзаҳалқәа аларҵахьеит. 5000-ҩык инареиҳаны ари ашәҟәы роухьеит. Аус рыдулара иаҿуп 6720 арзаҳалқәа. Зынӡа Гал араион аҿы атәылауаҩ шәҟәы аиуразы 625 рзаҳал аларҵахьеит. Урҭ рахьтә 337 паспорт рырҭахьеит. Аус адулара иаҿуп 272. 90% еиҳаны ирымоуп дара Қырҭтәыла ишатәылауаау, убри азыҳәаны ҳаԥсуа закәанқәа инарықәыршәаны абри араҵәҟьа Аԥсны аҳәынҭқарра ишуаҩытәыҩсоу азыҳәан ашәҟәы ҳазрыҭаӡом. Убри азыҳәаны дара анхаразы азин, уи даара қьаад ӷәӷәоуп, избанзар абжьыҭирада егьырҭ Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы-зегь азинқәа ирымоу, абри абжьыҭирада егьырҭ азинқәа рынаҭоит. Ҭемыр Надараиа излеиҳәаз ала, ааигәа ауааԥсыра администрациа аҿаԥхьа реизара ҵакыс иамоу ҳтәыла аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа аруадаҩра ауп. Абри иацтәи аизара, абри иааиуа алхрақәа ԥыҭҩык амцхә заанаҵ шазаараҵо иалагеит. Ирасҳәарц сҭахуп хәыҷык ихәыцырц. Уажә Галаа рпроблема архыҵ-хыҵра иалаго абарҭ ауаа абраҵәҟьа ԥыҭҩык дара рхы дара ирдыруеит. Срыҳәоит рҽааныркыларц. Қырҭтәылантәи Аԥсныҟа иаауа ауааԥсыра зегьы амедицинатә гәаҭара иахысуеит. Уи азы аҳәаа аҟны еиҿкаауп еиҭаҵуа алабораториа. Араҟа аҳақьымцәа ауааԥсыра рыԥҳақәа гәарҭоит, ачымазара аҿкы рцәа иалоу иаламоу аилкааразы. С 11 числа у меня было прошло 320 человек. Ну, каждым днём меньше и меньше народа. Первый день было 120, потом 98, потом 74, 24, вчера вообще 20. Насчёт гриппа нет, не было выявлений. Только и были хронические больные, которые давно болеют, но они не относятся к этим болезням. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа ркызаауеит ачымазара аҿкы аепидемиа ыҟанаҵы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Берлин агәаны ахыркәшарахь инеиуеит Гумбольдт ифорум иалаҵахо Берлинтәи ахан ареставрациа азуразы аусурақәа. Агеограф, анатуралист Александр фон Гумбольдт ихьӡ зху афорум аԥшьгоуп Европеи ааигәатәи мрагылареи егьырҭ аконтинентқәеи ркультурақәа рыҭҵаарадырратәи рекспозициатә центр аҳасабала. Лейбниц азеиԥш бызшәадырра ацентр, Берлин аетнологиа амузеи ари акомплекс аҿы иаадыртуеит абызшәатә експозициа. Аудионҵамҭақәа рзыӡырҩразы иаԥҵоу ауада ҷыдаҟны ираҳар алшоит адунеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны излацәажәо абызшәақәа. Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Мчԥҳа излалыцҳауала, хыхь зыӡбахә ҳәоу ацентр аспециалистцәа лара днарыԥхьеит ари апроект азы аԥсышәала атекстқәа дрыԥхьаларц. Аԥсуа бызшәа хадаратәла иара афонетика аинститут аҟны аҵарауаа азҿлымҳахеит. Ианырҵо аматериалқәа Гумбольдт ифорум аизгақәа рахь иалаҵахоит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиӡом. Уахынла 3, 8, ҽынла 10, 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы ишәымган.